Gott kvöld, það er komið að kvöldfréttum. 38 ára gamall maður skaut 35 ára gamlan mann í brjósti með rifli á Sæbraut í Reykjavík skömmu fyrir hádegi í dag. Maðurinn náði að forða sér særður í sendibíl sem átti leið hjá árásarstaðnum en lést af sárum sínum skömmu síðar. Morðinginn svipti sig lífi á Þingvöllum fljótlega eftir voðaverkið. Heimir Már Pétursson. Klukkan 18 mínútur fyrir 12 í dag barst lögreglunni tilkynning að maður hefði orðið fyrir skotárás á Sæbrautinni og síðar kom í ljós að hann hefði verið skotinn í brjóstið. Hann flúði undan árásarmanninum og inn í sendibifreið sem átti leið hjá. Ökumaður sendibifreiðarinnar ók með hann á brott og tilkynnti lögreglu. Hinn særði var fluttur með skyndi á bráðamóttöku Landspítala Háskólasjúkrahúss en þar lést hann að völdu sárásina rétt fyrir klukkan 1. Vitni að árásinni sagði lögreglu að árásamaðurinn hefði farið burt af vettvangi í hvítri bifreið. Strax í upphafi og aðalega þegar það lá fyrir hverinn látni var beindist grunur ákveðnum manni og var þegar hafin leitað honum. Þeirra tengsl voru þau að sá sem fyrir árásinni varð og lést hafði nýverið tekið upp samband við fyrrum eiginkonu árásamannsins. Klukkan 1 fannst bíll árásamannsins í Almannagjá á Þingvöllum. Maðurinn var í bílnum og hafði svipt sér lífi og skildi eftir bréf til lögreglunar þar sem hann skýrði í málavöxtu. Reyndist þar að ræða manni sem lögregla leitaði að. Sá maður reyndist hafa svipt sér lífi með skotvopni. Lögreglan vill ekki upplýsa nákvæmlega hvað stóði í bréfi árásamannsins til hennar, en bréfið hefði staðfest að maðurinn hefði fyrrum daginn skotið manninn við Sæbraut. Riffillinn sem fannst í bifreið árásamannsins er 22 kalibera tekneskú riffill og allt bendir til að hann hafi bæði verið notaður við morðið og sjálfsvíð. Var þessi byssa sem að fannst, er hún skráð á árásamannsins? Það eitt af því sem að verið er að rannsaka. Hann hafði umráð og hérna greið láttið þessa byssu en það bara allir því sem að er verið að rannsaka. Já, það vita að hann átti byssu sjálfur. Já, hann hafði hana til umráða í það minnsta. Margt bendir til að árásarmaðurinn hafi elt manninn sem hann særði svo banvænu skotsári. Hvernig virðist þessi árás hafa átt sér stað? Hafði hann elt manninn eða hvernig var því fyrstu fréttir hendu jafnvel að voru jafnvel getgátur hann hefði verið að skipta hjólbar þá á bílum sínum? Hvernig virðist árásinn hafa borið að? Það liggur í augum uppi með að við höfum ekki fleiri sjónarvotta að það geta aldrei orðið nema getgátur en ummerki á vettvangi benda til þess að það hafi verið að skipta dekk á öðrum bílum. Þess vegna hafi verið kyrstaður. Þannig að það bendir líka þá til þess að hinn árásarmaðurinn hafi raun og verið að elta þann sem að lést. Við getum ekkert fullurt þannig að þeir eru greinlega á sama stað og sama tíma. Starfsmenn sundlaugarinnar í Laugardal reyndu árangurslaust endurlífgun á fórnarlambi árásarinnar í dag og tilraunir lækna á bráðamóttökunni Fossvogi báru heldur ekki árangur. Atburðarás voðaverksins hófst á Sæbrautinni í dag og henni lauk í Almannagjá á Þingvöllum. Bæði árásarmaðurinn og fórnarlamb hans voru Íslendingar. Jónur Guðbjartsson er með þessa frétt. Leitt hefur verið getum að því að maðurinn sem var myrtur hafi verið að skipta dekk á bíl sínum þegar hann varð fyrir árásinni en hann hafi stöðvað bíl sinn, hvíta Ford Taurus, bifreið á afrein á Sæbrautinni í Reykjavík. Ekki er ljóst hvað var þess valdandi að dekkið á bílnum var loftlaust. Það var hér á Sæbrautinni sem árásinn átti sér stað en hér hefur lögreglan girt af svæðið og vinnur nú að rannsókn málsins. Eftir að maðurinn var fyrir skotinu flýði hann upp í sendiferðabíl sem átti leið hjá en þegar ökumaður þess bíls kom að var árásarmaðurinn á staðnum með morðvopnið í höndunum. Allavega sá hann byssuna í höndum hans. Já. Var hann eitthvað að ógna þá sendibílstjóranum eða í átt að þeim? Nei. Hinum yrta var ekið helsærðum af bílstjóra sendibifreiðarinnar frá árásarstaðnum að gamla innganginum að sundlaugunum í Laugardal. Ökumaðurinn lagði á flótta og talið að hann hafi stöðvað bíl sinn við laugina til að leita hjálpar. Tveir starfsmenn laugarinnar voru fyrir framan sjúkra inngang hennar þegar bílinn bar að. Veittu þeir hinum særða aðstoð og voru sjúkraflutningamenn og lögregla köllu til. Læknirinn sem fór á neyðarbílnum kemur að manninum og þá er hann látinn, strax hafin endurlífgun og var hafin endurlífgun þegar hann kemur að. Og í raun og veru breyttist ekkit ástand mannsins þannig hérna. Það var haldið áfram með endurlífgun hérna í tæpan 1,5 tíma. Tótalt og gerði aðgerð á honum um það bil 5 mínútum eftir komu. En hérna tókst ekkit að berga honum. Þegar að
sjúkraliðar eða hjúkrunarfólk kom að í Laugardal voru þá starfsmenn sundlaugarinnar að reyna að bjarga lífi mannsins? Já, einhverjir voru að því, ég veit ekki hverjir, en allavega hafði verið hafin endurlífgun. Starfsmenn sundlaugana í Laugardal eru þjálfaðir í að veita skyndihjálp að sög Loga Sigurfinnssonar, forstöðumanns laugarinnar. Hann sagði í samtali við Stöð 2 í dag að starfsmennirnir tveir sem áttu í hlut hafi nú þegar þegið áfallahjálp en þeim hafi verið mjög brugðið. Sömu sögu er að segja af bílstjóra sendibílsins. Í útkalli vegna þessa máls slösuðust þrír lögreglumenn lítillega þegar lögreglubifreið á leið á vettvang lenti í árekstri við sendiferðabíl á mótum Laugavegs og Kringlumýrabrautar skammt frá þeim stað þar sem hinn myrti var skotinn í morgun. Karlmaður á fertugsaldri sem grunaður að hafa orðið manni að bana við Hringbraut í gær var í dag úrskurðaður í viku gæsluvarðhald. Maðurinn segist saklaus. Lára Ómarsdóttir. Það var 1:30 í gær sem lögreglunni barst tilkynningum að maður væri alvarlega slasaður á heimili sínu við Hringbraut. Þegar lögregla kom á staðinn var strax ljóst að hann var þungt haldinn og var hann fluttur í skyndingu á sjúkrahús. Maðurinn sem fæddur var árið 1963, var með mikla höfuðáverka og lést af sárum sínum seint í gær. Skömmu eftir að rannsókn málsins hófst var nágranni mannsins handtekinn grunaður að hafa ráðið manninum bana. Hann var síðan í dag úrskurðaður í gæsluvarðhald til 15. október. Hinn grunaði hefur neitað sök en segist hafa komið að manninum þar sem hann lá alblóðugur í rúmi sínu. Hann hafi þá reynt að hjálpa honum og gert lögreglu og húsverði hússins viðvart. Lögreglan fór í fyrstu fram á að hinn grunaði yrði úrskurðaður í 4 vegna gæsluvarðhald. Á það var ekki fallist en viku gæsluvarðhald úrskurðað á grundvelli rannsóknarhagsmuna. Héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi í dag Þórarinn Gíslason í 16 ára fangelsi fyrir að verða manni að bana í fjölbýlishúsi við Hringbraut í Reykjavík í október. Þórarinn neitaði sök, sagði að hann og hinn látni hefðu setið að sumbli og hann hefði komið að honum látnum daginn eftir. Föt með blóði hins látna fundust hins vegar hjá Þórarni og áverkar á líkinu sem tengdu hann við málið og hann því sagt. Réttur staðfest í dag 16 ára fangelsisdóm Héraðsdóms Reykjavíkur yfir Þórarni Gíslasyni. Hann hlaut dóminn í maí síðastliðnu fyrir að hafa ráðið Borgþóri Gústafssyni bana í íbúð við Hringbraut í Reykjavík í október í fyrra. Þórarinn veitti Borgþóri 3 högg í höfuðið með duftslökkvitæki. Aðkoman í herberginu, þar sem karlmaðurinn þrítugt var myrtur í gærkvöld var slík að lögregla spurði sjónarvott hvort skotvopni hefði verið beitt. Maðurinn sem grunaður morðið var undir áhrifum ofskynjarefna og hélt að maðurinn sem hann varð að bana væri ofurhetja. Við vörum við óhugnanlegum lýsingum sjónarvotts í þessari frétt. Andri Ólafsson. Það var 11:30 í gærkvöldi sem lögregla fékk tilkynningu atvikið. Þegar hún kom á vettvang fann hún Bjarka Frey Sigurgeirsson, alblóðugan og undir áhrifum efna hérna á annarri hæð hússins. Hann hefur verið handtekinn og grunaður að hafa orðið félaga sínum að bana. Bjarki Freyr Sigurgeirsson fæddur árið 1978 og með nokkra dóma á bakinu, meðal annars fyrir ofbeldis og fíknefnabrot. Hinn látni var líka fæddur árið 1978 en hann var í heimsókn hjá Bjarka Frey í gærkvöldi en Bjarki býr í húsinu á Dalrunni. 11:30 í gærkvöldi bankaði Bjarki Freyr upp á hjá nágranna sínum sem sá leið að eitthvað mikið væri að. Og þarna ég fer að opna fyrir honum og þá sé ég hann alveg alblóður, alveg bara frá, þú veist, hugsunar hans og þær eru allar alveg gegn sósa að blóði, sko. Og þarna hann segir að gaurinn þarna inni hjá sér að hann hafi eitthvað verið að leika spætumann. Það var hérna í þessu herbyggi sem Bjarki Freyr banaði félaga sínum seint í gærkvöldi. Eins og sjáum að það hefur mikið gengið á, en það er ennþá blóðug spor hérna á gólfinu. Að sögn nágrannans var Bjarki Freyr undir áhrifum ofskynjunar efna og virtist ekki átta sig á því hvað hefði gerst. Nágranninn hringdi á lögreglu og fór svo inn í herbyggi Bjarka Freys, en aðkoman þar var hrikaleg. Hvernig var aðkoman inn í herbygginu? Það var bara eins og sláttur, eins og segir löggan, hún spurði fyrst hvort það hefði verið skotvopn, þetta var það mikið sko. Virtist að hann hafa notað eitthvað vopn til þess að veita þessu áverkaðan? Já, pottjétt sko. Ég var þegar að hausinn á honum var kjálkinn brotinn alveg pottjétt, hann var eins og hann stæði út og eirað af og augað út og svo var hann bara, þú veist, misjöfn höfugumann sko. Bjarki Freyr Sigurgeirsson var úrskurðaður í gæsluvarðhald í Héraðsdómi Reykjanes seinnipartinn í dag.
Bjarki Freyr Sigurgeirsson játaði að hafa orðið Braga Friðþjófssyni að bana í Dalshrauni í Hafnarfirði í ágúst síðastliðnum við þingfestingu málsins í héraðsdómi í Reykjanes í dag. Bjarki sagðist játa öllu sem kæmi fram í ákæru málsins að því undanskildu að hann hefði notað vöflujárn við verknaðinn. Foreldrar hins látna fara fram á samtals 4 milljónir í skaðabætur vegna málsins. Bjarki mótmælir ekki skaðabótaskyldu í málinu en fór fram á frest til að taka afstöðu til fjárhæðarinnar. Aðalmeðferð fer fram í málinu það 9. nóvember en beðið er eftir niðurstöðum úr geðrannsókn á Bjarka Frey. Ekki er talið að sú niðurstöða geti haft áhrif á sakhæfi hans, heldur að hún geti varpað einhverju ljósi á hvers vegna hann framdi morðið. Karlmaður í haldi lögreglunar á Suðurnesjum grunaður að hafa orðið manni á 60-saldri að bana í nótt. Vegfarendur gengur fram á hinn látna fyrir utan einbýlishús í Reykjanesbæ. Andri Ólafsson. Lögreglan á Suðurnesjum var kvödd að húsi í Eyjabyggð í Reykjanesbæ laust eftir klukkan 6 í morgun eftir að vegfarendur hafðu komið þar að karlmanni sem reyndist látinn. Hinn látni var með alvarlega áverka sem benda til þess að dauðamannsins hafi ekki borið að með eðlilegum hætti. 4 klukkutímum síðar var liðlega 20 maður handtekinn vegna málsins. Hann nú í skýrslutökum. Fjöldi lögreglumanna frá lögreglunni á Suðurnesjum hefur unnið að rannsókn málsins í dag með aðstoð lögreglumanna frá tæknideild lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu. Rannsókn málsins þó enn á frumstigi. Búður að bera kennsl á hinn látna, en ekki unnt að greina frá nafni hans á svo stöddu. Þeir sem telja sig geta veitt lögreglu einhverjar upplýsingar um málið eru vinsamlegast beðnir að hafa samband við lögregluna á Suðurnesjum. Liðlega 30 karlmaður var í dag úrskurðaður í gæsluvarðhald grunaður að hafa orðið öðrum manni að bana í Keflavík í fyrirnótt. Andri Ólafsson. Maðurinn sem í haldi lögreglu vegna málsins heitir Ellert Sævarsson. Hann fæddur 1979, skráður til heimilis í Keflavík. Raunar Ellert skráður til heimilis einum 300 metrum frá staðnum sem hinn látni fannst í gærmorgun. Hvort það hafi þýðingu í málinu eða ekki hefur fréttastofa ekki fengið staðfest þar sem lögreglan hefur nánast engar upplýsingar veitt um málið og yfirmaður rannsóknardeildarinnar hefur ekki svarað skilaboðum í dag. Ellert Sævarsson var færður fyrir dómara í morgun og úrskurðaður í gæsluvarðhald til mánudagsins 17. maí. Maðurinn sem hann grunaður að hafa orðið að bana var á 60-saldri en ekki er hægt að greina frá nafni hans að svo stöddu. 31 árs karlmaður Ellert Sævarsson var í dag dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir að hafa orðið manni að bana í Reykjanesbæ í maí síðastlinum. Engin ástæða þótti til að draga sakhæfi mannsins í efa. Breki Logason. Það var aðfaranótt 8. maí síðastliðin sem lögreglu barst tilkynningum að maður lægi blóði sínu við Bjarnarvelli í Reykjanesbæ. Þegar komið var á vettvang á maðurinn sem var 53 ára gamall látinn en áverkar á líkinu bentu til þess að dauða hans hefði ekki borið að með eðlugum hætti. Fyrir dómi játaði Ellert að hafa sparkað í höfuð og líkama mannsins og kastað 12 kíló og þungum hellusteini í höfuð hans. En banamein mannsins voru miklir höfuðáverkar. Ellert grét í dómsal þegar hann lýsti því sem hann mundi frá kvöldinu örlega ríka en á nokkur ástæðu virðist hann hafa bitið það í sig að maðurinn væri barnaníðingur. Fyrir dómi gat hann hins vegar litlar skýringar gefið á því hvers vegna hann réðst að manninum. Hann hafi verið í slæmu ástandi búin að vera við drykkju í 2 daga auk þess sem hann hafi neitt amfetamíns. Geðlæknir sagði fyrir dómi að engin efni væri til að draga í efa að Ellert hefði verið sakhæfur á verknaða stundu. Hæfileg refsing var því að mati dómarans hámarks refsing 16 ára fangelsi en hann þarf einnig að greiða sakarkostnað vegna málsins og rúmar 3 milljónir króna í skaðabætur. Hæstiréttur staðfesti í dag 16 ára fangelsisdómi yfir Ellert Sævarssyni fyrir morð. Ellert var ákærður fyrir að hafa veist að manni fyrir utan heimahús í Reykjanesbæ í maí síðastliðnum og kýlt hann með kreftum hnefum. Þá sparkaði hann í höfuð og líkama mannsins þar sem hann lá á gangstétt og kastaði þungum kantsteini í hnakkans með þeim afleiðingum að hann lést skömmu eftir atluguna. Ellert var undir áhrifum áfengis þegar morðið var framið og þá fundust jafnframt leifar af amfetamíni í blóðans. 37 ára gamall karlmaður fannst látinn á heimili sínu í Hafnarfirði í dag. Hann var með áverka sem benda til þess að honum hafi verið ráðin bani. Lögreglan hefur engan handtekið vegna málsins. Það Andri Ólafsson sem segir frá. Maðurinn fannst látinn hér á heimili sínu hádegisbiliðum. Talið að hann hafi látist í nótt. Fjölmennt lið lögreglu kom á vettvang og síðan þá hefur tæknideild lögreglunar verið að störfum. Lögreglumenn klæddir hvítum samfestingum, fínkemdu húsins látna og lóðuna í kring í allan dag. Þá var rætt við nágranna en þeir gátu litla sem engar upplýsingar gefið. Samkvæmt upplýsingu fréttastofu kom manneskja sem hefur aðgang að húsinu að hinum látna hádegisbilið og lét lögreglu vita.
Á honum voru áverkar, líklegast eftir eggvott og ályktaði lögregla strax að morð var að ræða. Hinn látni er 37 ára gamall og býr einn í húsinu þar sem hann fannst. Rannsóknin á frumstigi og enginn hefur verið handtekinn. Lögregla sendi frá sér stutta fréttatilkynningu málið undir kvöld en margt bendir til þess að lögregla sé afar skammt á veg komin í leit sinni að morðingjanum. Friðrik Smári Björgvinsson yfirlögregluþjónn vildi til að mynda ekki svara þeirri spurningu hvort lögregla hefði einhvern grunaðan verknaðinn eða ekki. Þáttaskilurðu í rannsókninni á morðinu á Hannesi Helgasyni í dag þegar karlmaður á þrítugsaldri var úrskurðaður í gæsluvarðhald vegna rökstudds grunsum að hann eigi aðild að andláti Hannesar. Aðstandendur Hannesar voru viðstaddir í héraðsdómi Reykjanes þegar úrskurðurinn var kveðinn upp. Andri Ólafsson. Maðurinn Íslendingur á þrítugsaldri, vinur unnustu Hannesar heitins og var sjálfur kunnugur Hannesi. Hafði meðal annars nokkur sinnum verið gestur á heimili hans. Hann var handtekinn daginn eftir að Hannes fannst látinn og haldið yfir nótt en sleppt að því loknu. Maðurinn var svo aftur handtekinn í gær þegar ný gögn komu fram í málinu sem gerði það verkum að rökstuddur grunur nú talinn vera fyrir hendi hann hafi orðið Hannesi að bana. Maðurinn hefur sjálfur neitað sök í öllum yfirheyrslum og mun áfrýja gæsluvarðhaldsúrskurðinum. Þannig að niðurstöðu Hæstaréttar verður bara beðið. En að sjálfsögðu náttúrulega það í lögum með fyrir sakamála að þá ekki halda neinum í einangrun gæsluvarðhaldi lengur heldur en þörf krefur, þannig að það svo sem fer bara eftir framvindunni. Hvenær var hann handtekinn? Í gær. Þetta svolítið, já, langur tími eða ekki, fjóra vikur? Jú, óvenni langur tími. Var framkvæmd húsleit á heimili skjólstæðingsins í gærkvöldi? Já. Veistu hvort eitthvað hafi fundist þar sem hefur gagnast í rannsókn málsins? Nei, veit það ekki. En það var fengið þá húsleitar heimildi í gærkvöldi eða eitthvað? Já, það var bara hann bara heimilaði það sjálfur. Maðurinn mun þar að því gefið lögreglu leyfi til að rannsaka bílinn sinn. Tvær systur Hannesar og frændi hans voru í héraðsdómi Reykjanes í dag og fylgdust með þegar hinn grunaði var leiddur í járnum fyrir dómara. Lögreglan segir að ekki sé unnt að greina nánar frá þessum nýju gögnum sem leiddu til þess að maðurinn var handtekinn og úrskurðaður í gæsluvarðhald að öðru leyti en því að þau séu árangur vettvangsvinnu tæknideildar lögreglunnar. Morðvopnið enn ófundið en niðurstöður úr lífsýnum sem send voru til Svíþjóðar liggja ekki fyrir en hugsanlegt að einhverjar bráðabirðaniðurstöður verði tilbúnar í næstu viku. Gunnar Rúnar Sigurþórsson sem setið hefur í gæsluvarðhaldi grunaður að hafa banað Hannesi Þór Helgasyni hefur játað sök. Þorbjörn Þórðarson segir frá. Lögreglan boðaði til blaðamannafundar klukkan 5:30 í dag og á fundinu var tilkynnt að Gunnar Rúnar Sigurþórsson sem setið hefur í gæsluvarðhaldi hefði játað sök en játning hans lá fyrir í gær. Þetta mál telst meginatriðum upplýst, byggir á rannsóknum og rannsóknar niðurstöðum og síðan játningu hins handtekna. Það ekkert sem bendir til þess að það tengist aðrir þessu máli en sá sem að handtekinn hefur verið, hinn 23 ára gamli piltur. Morðvopnið enn ófundið en Gunnar Rúnar hefur vísað lögregluna á smábátahöfnina í Hafnarfirði þar sem hann segist hafa kastað því. Leitað morðvopninu stóð yfir síðdegis í dag og naut lögreglan aðstoðar kafara frá sérsveit ríkislögreglustjóra við leitina. Lögreglan vill ekki upplýsa hvaða ástæður Gunnar Rúnar hafi gefið fyrir því að hafa banað Hannesi en eins og fram hefur komið var hann afar hugfanginn af kærustu hins látna en þau voru æsku vinir. Á þessi stigi þá viljum við ekki fara út í neinn ástæður eða mótíf en það hefur verið gerð krafa eða verður gerð krafa geðheilbrigðis rannsókn á hinum grunaða og það verður sjálfsagt upplýst á síðari stigum. Lögreglan vildi ekki svara því hvort Gunnar hefði verið samvinnuþýður við rannsókn málsins. Máli verður sent til ríkissaksóknara til ákærumeðferðar innan fárra daga. Hann vissi nákvæmlega hvað hann var að gera og hann á að gjalda fyrir það, segir systir Hannesar Þórs Helgasonar Gunnar Rúnar Sigurþórsson sem í dag játaði fyrir dómara að hafa myrt Hannes á hrottafengin hátt. Andrúmsloftið var vægasagt rafmagnað við þingfestingu málsins í héraðsdómi. Breki Logason. Málið hófst formlega fyrir dómstólum þegar það var þingfest hér í héraðsdómi Reykjanes í dag. Gunnar Rúnar Sigurþórsson sem ákærður í málinu játaði þá verknaðinn. Gæsluvarðhaldur honum var einnig framlengt fjóra vikur. Andrúmsloftið í héraðsdómi var rafmagnað þegar Gunnar Rúnar gekk í dómsalinn en systur Hannesar heitinn sátu á fremsta bekk og hlustuðu á hann játa verknaðinn eins og honum lýst í ákæru.
Þar kemur fram að Gunnar hafi banað Hannesi með því að stinga hann ítrekað með hnífi í brjóst, bak, háls, andlit, handleggi og hendur. Verjandi Gunnars fór fram á þinghaldið í loka við aðalmeðferðmálsins og vitnaði þær í grein laga sem heimilar dómar að loka þinghöldum. Hún segir ljóst að viðkvæmar upplýsingar eigi eftir að koma fram meðal annars hjá geðlæknum. Fyrst og fremst sé verið að hugsa Gunnar sjálfan og ekki síst fjölskyldu hans. Náttúrulega meginreglan svo að þinghald eiga verið opin og ég gerði alveg grein fyrir því enda setti ég fram til vara að þinghaldi yrði lokað þegar það tekið skýrsla af ákærða og geðlæknunum. Gunnar Rúnar hefur setið í gæsluvarðhaldi síðan 27. ágúst og segist Guðrún búast við mjög erfiðum réttarhöldum. Hvernig hefur það? Já, hann hefur það náttúrulega ekki gott, sem eðlilegt er. Saksóknari mótmælti ekki kröfunni lokað þinghald og það eru systur Hannesar mjög ósáttar með. Ég vil náttúrulega hafa þinghald opið eins og þinghald eiga að vera. Og ég get ekki skilið það að sé að vera að hlífa sakborningi og fjölskylda hans en ekki minni fjölskyldu þegar ég er systur Hannesar og ég þól alveg hafa opið réttarhald. Ég get ekki bakkað tilbaka það sem ég búið að gera. Sakborningur hann valdi sér þetta. Ég valdi þetta ekki. En ég er Hannes bróðir minn. Þannig mér mjög skrítið að saksóknari sé að mótmælginu svona lokuðu réttarhaldi. Munið þið koma til með að sitja þingaldi ef svo verður? Hvern einasta klukkutíma? Hver einustu mínútu? Hvernig leið að sjá hann ganga inn í réttarsalinn? Maður hefur sagt mjög illa. Enda geti ekki síðan neitt síðan þessum dreng. Enda vissum að hann nákvæmlega hvað var að gera, hvað hann gerði. Og hann á gjalda fyrir það og þess vegna eiga voru opnir réttarhöld. Við búum ennþá í Íslandi. Saksóknari telur að ekki hafi verið sýnt fram á ósakhæfi Gunnars Rúnars Sigurþórssonar og krefst þess að hann verið dæmdur fyrir morðið á Hannesi Helga sinni í 16 ára fangelsi. Öll fjölskylda Hannesar fylgdist með aðalmeðferðinni sem framfór í dag. Hátt í 50 manns sóttu réttarhöldin sem hófust klukkan 9 í morgun. Dómsalur 1 í Héraðsdómi Reykjanes var þétt setin og á fremsta bekk satt fjölskylda Hannesar heitins Helgasonar. Færri komu staðinn vildu og var þeim þá komið fyrir í hliðasal þar sem réttarhöldunum var hljóðvarpað. Rétt eftir klukkan 9 var sakborningurinn Gunnar Rúnar Sigurþórsson færður í réttarsalinn. Hann virtist rólegur og yfirvegaður en þeir sem bjuggust því að hann myndi í dag loksins varp einhverju ljósi á gjörðir sínar urðu fyrir vonbrigðum. Eftir að verjandi Gunnars tjáði dómara að Gunnar myndi ekki svara að spurningum, fékk hann að yfirgefa réttarhaldið. Við það voru vinir og ættingjar Hannesar Helgasonar afar ósáttir. Gunnar var leiddur út úr dómsalum og leið sinni út í bíl neitaði hann einnig að svara spurningum fréttamanns. Gunnar, eitthvað sem þú vilt segja við aðstandendur Hannesar? Nei. Áður en ekki var með hann á brott, stökk elsta systir Hannesar til augljóslega ósátt við að Gunnar skildi ekki vera viðstættur réttarhöldin. Í réttarhöldunum er í aðalatriðum aðeins tekist á eitt atriði. Hvort Gunnar Rúnar sé sakhæfur eða ekki. Þrír geðlæknar sem báru vitni segja svo sé ekki. En þó þeir komist allir að sömu niðurstöðu er rökstinningur þeirra ekki alveg sambærilegur. Þannig sagði einn geðlæknirinn að í Gunnari Rúnari væru tveir persónuleikar sem togist á, en hinir geðlæknarnir tveir töluðu frekar svæsið geðrof. Saksóknari fullyrti að Gunnar hafi vitað hvað hann var að gera og að ekki hafi verið sýnt fram á ósakhæfi. Auk geðlæknana bar svo vitni unnusta Hannesar heitins, stúlkan sem Gunnar Rúnar var svo sjúklega hugfangin af. Hún sagðist aðeins skugginn af sjálfum sér eftir morðið. Aðkoman þegar hún gekk inn á heimili þeirra Hannesar eftir að morðið var framið sé föst í huga hennar og hún muni seint ná sér að fullu. Gunnar Rúnar Sigurþórsson var í morgun sýknaður af kröfu refsingu vegna morðsins á Hannesi Þór Helgasyni. Hann var metinn ósakhæfur og gert að sæta öryggisgæslu á Sogni. Hann talinn hafa verið haldinn því sem nefndir ástaræði, Breki Logason. Það var sunnudagsmorguninn 15. ágúst síðastliðin sem unnusta Hannesar kom að honum látnum á heimili þeirra við Háaberg í Hafnarfirði. Aðkoman var skelfileg en Hannes var með að minnstakosti 5 skurði á líkama og 15 stungusár. Daginn eftir var æskuvinur unnustunar Gunnar Rúnar Sigurþórsson, handtekinn og síðar játað hann hafa banað Hannesi. Hann hafði nokkurt skeið safnað munum í bíl sinn sem hann notaði við verknaðinn. Við yfirheyrslur var hann spurður hvers vegna hann hefði stungið Hannes og hann svaraði Ég elskaði Hildi, hún átti að vera hjá mér, hún átti ekki að vera með honum. Það er þessi hugsun Gunnar sem er nokkuð gegnum gangandi í mati þriggja geðlækna sem mátu hann ósakhæfan
og dómari styðst við að miklu leiti í niðurstöðu sinni. Morðið á Hannesi talið hafa verið framkvæmd að hinum sturlaða hluta Gunnars. Draumsýn hans framtíð með unnustu Hannesar hafi knúið hann áfram til að ráða hann af dögum. Samband Gunnars og hennar sé af tegund sem þýtt hefur verið á íslensku sem ástar æði. Þá segir að í vitnisburði geðlækna komi fram að ránkumundir Gunnars sé á þröngu sviði, hann sé lokaður og virki mjög yfirvegaður, því sé skiljanlegt að margir telja hann ábyrgan gerða sinna. Dómurinn segir hins vegar ljóst að hugarheimur Gunnars sé mjög sjúkur og ekkert hafi framkomið sem geti réttlætt það að lítið verið fram hjá áliti geðlæknana þriggja. Verði því að telja vafalaust að Gunnar hafi sökum geðveiki verið alls ófærum að stjórna gerðum sínum á verknaða stundu. Því teljist hann ósakhæfur og ber að sýkna hann af kröfum ákæruvaldsins refsingu. Þá kemur enn fremur fram að hans í talin hættulegur af geðlæknunum og því það niðurstaða dómsins að hann skuli sæta öryggisgæslu á viðeigandi stofnun. Faðir Hannesa Þórs gagnrýnir harlega vinnubrögð héraðsdóms og segir óskiljanlegt að aðeins einn dómari hafi dæmt í málinu. Hann upplifir sviplegt fráfall svona sinn sem martröð á hverjum degi en þakkar hlýhug og stuðning í garð fjölskyldu sinnar. Breki Lóason aftur. Helgi Þór Vilhjámsson gjarnan kenndi við góu frétti í gegnum fjölmiðla í morgun að dómur hefur verið kveðin upp í málinu og afar ósáttur með þau vinnubrögð. Undir það tekur Helgi Már Gíslason, systursonur Hannesar heitins, sem segir niðurstöðuna mikil vonbrigði. Þetta náttúrulega eigi alla kanta óásættanlegu dómur fyrir okkur og það náttúrulega hræðilegt að vita til þess að maður getur sótt að reynslulaust nú þegar jafnvel í næstu viku og hver má búast við því að hann setja við hliðan okkur í flugvél hér bara jafnvel í næstu þar næstu viku ef svo yrði en það náttúrulega ekkit sem við getum gert í því það dómar hans ákveða hann á alltaf loka orðin Helgi Þór einnig ósáttur með að ekki hafa verið fjölskipaður dómur í málinu en hann hefði vilja sjá fleiri en einn dómara Fjölskyldan barðist harlega fyrir því að réttarhöldin eruð opin almenningi sem að lokum var niðurstaðan. En hvers vegna var það þeim svo mikið hjartans mál? Í fyrsta lagi þá náttúrulega engin ástæði fyrir því að leyna þjóðinni fyrir sig. Þetta eitt kaldrifjaðasta og hræðilegasta morð sem hefur verið framið á Íslandi. Og við skiljum ekki hvers vegna íslenski dómstólar vilja sópa þess undir borðið og fela þetta fyrir þjóðinni. Þegar Hannes var myrtur þá var lífið hans snúið á hvolf og það var gert opinbert fyrir öllum. Hvað fór fram í hans lífi, hann var bendlaður við alls konar glæpi og hvað ekki hvað en síðan það kemur að þessum morðingja þá var að fara að venda hann þá var ekki að leifa honum að fela sig á bakvið einhvern sjúkdóm sem var ekki einu sinni búið að greina með þá á þeim tíma þá voru þetta bara tilgátur en samt höfðu þeir áhuga að hafa þetta lokað en það hefur það verið okkar tilfinning alla tíð að við vorum ekki velkomin hana Því hafa þau upplifuð atburðina í morgun sem mikið reiðarslag en hvað finnst föðurnum ósakhæfi Gunnars og Rúnars? Já, maður sem búinn að undirbúa sig marga mánuði og vinnur á ágætis vinnustað, hann var ekki dagan á vinnustað, hann var bara eins og við hérna, en hann samt að plana glæp. Helgi Már segir það raun litlu máli skipta fyrir fjölskylduna, hvort Gunnar Rúnar afpláni á Litlahrauni eða á Sogni. Það snýst raunar ekki þá hvort sér vist þar á Litlahrauni eða Sogni. Það eru stofnanir sem að taka sér vistun fanga saman hvort þessi geðveikir ekki, en það sem við erum hins vegar gífulega ósátt við það að maður skuli vera sýknaður. Hann gerði ekki neitt glæp, hann framdi ekki glæp. Hann geðveikur, það var einhver annar sem framdi glæpin og sá maður ekki til. Og nú ætla þeir að fara að vinna í því að lækna hana mann út úr honum, hennan auka mann. Þetta náttúrulega bara hræðinlegt í alla kanta. Og Helgi segir það hafa verið erfitt að vinna úr áfallinu. Sko, þetta er martröð á hverjum degi og við höfum ekkert verið spurða því hvernig okkur líður. Meir geti eiginlega ekki sagt. Og fjölskyldan hefur fundið fyrir miklum stuðningi og hlýhug á þessum erfiðum tímum í sinn garð. Já, stuðningurinn er nú allt land, strákar, sko. Og ég þakka bara fyrir það og það hjálpa manni mikið í gegnum þetta en maður getur ekki sagt nema bara þakka henn einu sinni fyrir hennar mikla stuðning. Þú saman sinnis fundið fyrir stuðningi frá fólki? Já, það hefur verið gífurlegu stuðningi frá íslensku þjóðinni en það eru allir saman það að þetta sé eitt hræðilegasti glæpur Íslandssögunar og Íslendingar kunna það samhríkjast með öðru fólki og eru mjög þakklátt fyrir alla hans stuðning sem við fengið bæði frá almenningi landinu, fjölmiðlum, verjendum málsins og svo framvegis og að sjálfsög erum við þakklátt dómarinu fyrir það að hafa haft réttarhöldin opinn þó svo séu mjög ósátt með það sem kom fyrir nú í dag. Það er mun alvarlegra að vera dæmdur ósakhæfur til vistunar á stofnun en í fangelsi, segir yfirlæknir réttar geðdeildarinnar á Sogni. Hann segir lágmast tíma vistunar vera að minnstakosti 2 ár en dæmir að menn dvelji þar í ára tugi. Símon Birgisson tekur við.
Ættingjar Hannesar Þórs Helgasonar eru ósáttir við að Gunnar Rúnar hafi verið dæmt út til vistunar og Sogni. Í yfirlýsingu frá því í dag segja þau þó óásættanlegt að Gunnar Rúnar eigi möguleika á að vera kominn aftur á götuna eftir aðeins örfáa mánuði eða vikur. Ég held að sé ákveðin misskilningur á ferði. Ég held að það sé miklu alvarlegra og erfiðara fyrir einstaklega að vera dæmdur ósakhæfur. Reglurnar á Sogni eru virkaðar miklu strangari enn í fangelsum á mínu mati. Það til hans fer enginn í leyfi eins og mér fá eftir ákveð tíma í fangelsum sem menn fara aldrei á stofnuninu með gæslumunum, skilur við. Þannig að halda því fram að þetta sé ykkur einfaldari flótti frá einhverju, það er bara rán. Að Sogni hefur verið starfrækt réttargeðdeild síðan árið 1992. Þar áður voru engin úrræði hér á landi fyrir þá afbrotamenn sem voru veikir á geði og þurfti þá annarkvort að vista þá erlendis eða í venjulegum fangelsum hér heima. Vistmenn á Sogni dvelja þar að meðaltali 4 ár. Dæmir þó að vistmenn hafi dvalið þar í 18 ár eða lengur. Ég vil bara ítreka það að það er ekkit grín að vera dæmdur ósakhæfur því þú ert að vera dæmdur ótímabundið þegar dæmdur fangelsi. Þá er ákvörður refsing. Þarna er ekki ákvörður refsing. Heldur sagt að þú ert að veikur að það þurfa meðhandla þig og setja þig samt öryggisgæslu og síðan er það metið við þessar aðstæður sem við höfum að Sofni hvernig við komum til gengur og hvort óhætt sé að reyna það að útskrifa en það verður aldrei fyrir en eftir ár samkvæmt lögunum í raun þýðir það miklu lengri tíma því að það má reyna það eftir ár en síðan á eftir raun að flytja það fyrir dómstólum annars slíkt þannig að lágmarkstíminn að mínum mati er yfirleitt 1.5-2 ár og hann getur verið eins og segi alla ævi. Gunnar Rúnar Sigurþórsson var í dag dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir að hafa orðið Hannesi Þór Helgasyni að bana. Hæstiréttur sneri við dómi Héraðsdóm sem komst að þeirri niðurstöðu í mars síðastliðnum að Gunnar væri ósakhæfur. Systir Hannesar segir réttlætið hafa sigrað. Erla Hlynsdóttir. Fjöldi fólks var saman komin í hæstarétti og var andrúmsloftið þrungið spennu. Þegar dómurinn var kveðin upp mátti heyra fólk taka andköfu og einhverju klöppuðu, en þingvörður ávíti þá og sagði slíkt ekki líðandi í dómsal. Gunnar Rúnar játaði að hafa myrt Hannes með því að stinga hann margsinnis með hnífi. Héraðsdómur komst að þeirri niðurstöðu að Gunnar Rúnar væri ósakhæfur og hann skildi vistaður á viðeigandi stofnun. Hæstiréttur sneri þessu við í dag og dæmdi Gunnar Rúnar til 16 ára fangelsisvistar. Þá var Gunnar Rúnar dæmdur til að greiða foreldrum Hannesar hvoru sig 1 milljón króna í miskabætur. 5 dómarar kváðu dómin upp samhljóða. Í dómi Hæstaréttar segir að hann hafi skipulagt verknaðin í þaula með það fyrir augum að ekki kemist upp hann, hann gengið ákveðið til verks og síðan gert allt sem í hans valdi stóð til að aftra því að hann kemist. Þá segir einnig að Gunnar Rúnar hafi sjálfur borið að hann hafa einhverju leiti gert sér grein fyrir að hann var að gera rangt. Guðrún Cecilia Arnardóttir, verjandi Gunnars Rúnars, segir dómin umhugsunarefni þar sem 3 geðlæknar hafi áður metið hann ósakhæfan. Með þessum dómi sé hins vegar eitt óvissu hversu lengi Gunnar Rúnar verður lokaður inni. Fjölskylda Hannesar Þórs var saman komin í dómsal og segja systur hans að réttlætið hafi sigrað. Við erum alltaf mjög glöð að réttlætið skuli hafa sigrað á lokum. Við erum ánægð með þennan dag. Og höfum svo sem ekki með það að bæta. Þetta er búin að vera erfitt ár fyrir fjölskylduna. Mikið lagt á okkur og mikið skarð verið tekið á okkur með því að missa bróður okkar. Og já, þannig að þetta er gleðið dagur en ásand líka sorgardagur. Í dag kisti lögum emma okkar. Þannig að þetta er búin að vera erfitt dagur. Burst sér frá hvað þetta gekk vel í dag. En við erum mjög glöð að dómskerfi sá við dómnum og sá við gegnum þennan illskipta mann og við teljum að réttlæti hafa sigrað á lokum. Líkur eru taldar á því að karlmaður sem varð barnsmóður sinni að bana í Heiðmörk í gærkvöldi verði úrskurðaður ósakhæfur. Hann er talinn hafa kyrrt stúlkuna en rúmlega 2 ára sonur þeirra væri bílmannsins á meðan voðaverkið átti sér stað. Áður en maðurinn gaf sig fram, kom hann við hjá vinkunum stúlkunar með líkið í farangursgeymslu bílsins Breki Lóðarson.
Það var á 8. tímanum í gærkvöldi sem maðurinn kom akandi að Landspítalanum í Fossvogi og tilkynnti starfsfólki að lík barnsmóður sinnar var í skotti bílsins. Lögregla var strax kölluð til og hóf nokkuð viðamikla rannsókn á vettvangi. Maðurinn sem 25 ára gamall var handtekinn á staðnum en talið að stúlkan hafi verið látin í nokkrar klukkustundir. Eftir því sem fréttastofa kemst næst voru litlir áverkar á líki stúlkunar sem var 21 árs gömul en maðurinn játaði strax að hafa orðið henni að bana. Lögregla vill lítið gefa upp dánar orsök stúlkunar en samkvæmt heimildum fréttastofu er talið að maðurinn hafi þrengt svo að öndunarvegi stúlkunar að hún hafi látið lífið. Heimildi fréttastofu herma enn fremur að 2 ára gamall sonur parsins hafi verið í bílnum á meðan voðaverkið átti sér stað en maðurinn fór með drengin á heimili foreldra sinna áður en hann kerði til vinkonu stúlkunar með líkið í skottinu. Hún mun hafa talið að ná að gefa sig fram og hann ákveði að keyra að Landspítalanum í kjölfarið. Stúlkan sem frá Sauðárkróki bjó með manninum á höfuðborgarsvæðinu en mikil sorg hefur ríkt í heimabæ stúlkunar í dag. Það var síðan rétt fyrir klukkan 2 í dag sem maðurinn var úrskurðaður í gæsluvarðhald til 27. maí. Einnig var farið fram á að myndi sæta geðrannsókn. Yfirheyrslur yfir manninum stóð yfir fram á nótt og virðist hann eiga við geðræn vandamál að stríða. Sakhæfi hans hefur því verið dregið í efa, en geðrannsóknin yfir honum mun eftir vill leiða það betur í ljós. Yfirlæknir á geðsviði Landspítalans segir að maðurinn sem varð sambýliskonu sinni að bana í maí síðastliðnum sé augljóslega mjög veikur einstaklingur sem ekki eigi heima í fangelsi. Héraðsdómur Reykjaness komst að þeirri niðurstöðu morgun að maðurinn væri ósakhæfur. Hödd Vilhjálmsdóttir. Maðurinn Axel Jóhannsson veittist að sambýliskonu sinni í Heiðmörk 12. maí síðastliðin og þrengdi að hálsi hennar með þeim afleiðingum að hún lést. Með í för var barnungu sonu þeirra. Í kjölfar atburðarins hélt maðurinn á bráðamóttöku Landspítalans þar sem hann tilkynnti starfsfólki að hann væri með lík í farangursgeymslu bifreiðar sinnar. Starfsfólk spítalans fann konuna þar látna. Maðurinn var sýknaður í morgun að refsikröfu fyrir manndráp en gert að sæta öryggisgæslu á viðeigandi stofnun. Eins og þessu listi dómnum í dag, þá var þetta augljóslega mjög veikur maður og gerir sér ekki grein fyrir því hvað hann var að gera á þeim tíma sem hann fremur verkið og þessi maður hefur ekkert í fangelsi að gera. Geðlæknir sem skoðaði manninn segir að hann hafi lengi verið með geðrófseinkenni sem eru þess meðal annars valdandi, að hann heyri skipandi raddir en maðurinn segir að raddirnar hafi skipað honum að kirkja sambýliskonu sína. Maðurinn var einnig ákærður fyrir líkamsárás en hann réðist á starfskonu í leikskóla í apríl síðastliðnum og sló hana þungu höggi aftan á höfuðið. Hann leitaði sér sjálfur geðrarnar aðstoðar í kjölfarið. Er nægt eftirlit með veikum einstaklingum? Það má alltaf deilu það. Við reynum að hafa eftirlitið eins virkt og mögulegt og ef þetta ferði eftir veikindum einstaklingana, hvað eftirlitið mikill. Og það þarf í langflestu tilfellum að fá samvinnu við einstaklingar til þess að geta viðhaldið reglulegu og eðlulegu eftirliti. Jafnframt var maðurinn dæmdur til að greiða syni sínum og þeirra látnu 6,2 miljónir króna og foreldrum konunar 3,5 miljónir króna í bætur. Dómarinn í málinu sagði í úrskurði sínum að ljóst þykja að verknaði mannsins hafi valdi foreldrum hinna látnu miklu andlegu áfalli og muni að öllum líkindum valda þeim langvarandi andlegri áþján. Þá þykir ljóst að sonu mannsins þurfi að takast á við og lifa með þeirri erfið og sársaukafullu staðreynd að faðir hans hafi orðið móður hans að bana. 21 árs gömul litháísk kona var í dag úrskurðuð í 2 vikna gæsluvarðhald. Hún grunuð að hafa komið nýfættu barni sínu fyrir í ruslagámi þar sem það fannst látið miðjan dag í gær. Andri Ólafsson. Konan verður einnig sett í geðrannsókn. Fyrrverandi kærasti hennar sem handtekinn var í gær var hins vegar látin laus seinni partinn í dag. Atburðarásin sem leiddi til þessa hörmulega atviks nú tekin að skýrast. Konan mætti til vinnu sinnar á Hótel Fróni þar sem hún herbergisþerna í gærmorgun klukkan 8. Hún sinnti venjubundnum störfum ásamt samstarfsfélögum sínum þangað til klukkan fór að ganga 10 en þá tóku herbergisþernunar sér kaffihlé. Konan afsakaði sig hins vegar og fór afsíðis. 15 mínútum síðar kom hún fram kvartað undan tíðarverkjum og hringdi í fyrrverandi kærasta sinn sem líka frá Litáen en þau hættu nýlega að búa saman. Samstarfsfélagarnir tók ekki eftir neinu óeðlilegu. Kærastinn kom og sótti konuna en ókenni skömmu síðar á spítala þar sem að hún var með blæðingar og kviðverki. Við skoðun urðu læknar þess fljótlega fullvissir að konan hefði fætt barn þá skömmu áður eða á síðasta sólarhring. Lögreglan var þá látin vita. Lögreglan kom hingað í gær á Hótel Frón og gerði leit að barninu, bæði á hótelinu sjálfu og í grendi það. Barnið fann svo í þessari ruslageymslu en það var þá látið. Engin,
Hvorki vinir konunnar né aðstandendur virðast hafa vitað að hún hafi verið með barni. Ekki hafi það heldur sést á henni. Nú talið að konan hafi fætt barnið inn á einu hótelherbyrginu morguninn á meðan samstarfsfélagar hennar tóku sér kaffipásu. Því herbyggi hefur nú verið lokað af lögreglu á meðan það til rannsóknar. Barnið mun hafa fæðst lifandi. Það verður krufið í fyrramálið og þá kemur í ljós hvort það hafi enn verið á lífi þegar því var komið fyrir í ruslageymslunni fyrir utan hótelið þar sem það fannst látið nokkrum klukkustundum síðar. Samstarfsfélagar konunnar segja að hún hafi verið dugleg og brosmild. Hún var búin að vinna á hótelinu í 4 mánuði. Starfsfólkinu þar var á starfsmannafundi í dag boðin áfallahjálp. Margir eru slegnir vegna málsins og var þessum blómum meðal annars komið fyrir utan hótelið í dag. Á kortinu orðsending til barnsins sem fannst látið. Þú áttir betra skilið, stendur þar, hvíl í friði. Agne Kratavisute var í dag dæmd í 2 ára fangelsi fyrir að vorði nýfættu sveinbarni sínu að bana. Sækjandi fór fram á 16 ára fangelsi, en segir dóminn koma lítið óvart. Erla Hlynsdóttir. Agne var ekki viðstödd þegar dómurinn var kveðin upp. Sækjandi fór fram að hún yrði dæmd fyrir manndráp og krafðist 16 ára fangelsis. Dómurinn tók í staðinn tillit til varakröfu þess efnis að verknaðurinn varði við 212. grein hegningalaga þar sem hámarksrefsing 6 ár. Og það þetta ákvæði sem að tekur til þess þeirra móðir deyði batsett í annarlegu ástandi tengslu við fæðingu svona undanteringar ákvæði sem ferðum með þetta undirti vara og það var niðurstaða dómsins og það væri rétt ákvæði og sem þessi er kannski ít og eðlilega niðurstaða miðan við þá heimfærslu en það er svona alltaf auðvitað tólkun atriði hvað sé rétt heimfærsla. Agni var drengnum að bana með því að veita honum skurð áverka í andlit og þrengja að hálsi hans þar til hann lést af völdum kirkingar. Hún kom líka með hann síðan fyrir í ruslageymslu á Hótel Frón þar sem hún starfaði við þrif. Þessi dómur allavega kemur er ekki mikið á óvart? Nei, ég var alveg eins að búast við þessu sko. Ekki hefur verið tekin ákvörðunum hvort dómnum verður áfrýjað. Eru einhver fordæmi? Já, það er sennilega það byrja 20 ára dómur. Hérastómur þetta en það verður ekki færi í hæstarétt. Agne neitaði alfarið sök við aðalmeðferð málsins og kannaðist ekki við að hafa eignast barn yfir höfuð. Henni einnig gert að greiða barnsföður sínum 600.000 krónur í miskabætur. Líku þungt haldin á gjörgæsludeild eftir að hann var stunginn í hálsin á veitingastaði í miðborg Reykjavíkur í nótt. Árásarmaðurinn hefur verið úrskurðaður í gæsluvarðhald. Jóhanna Margrét Gísladóttir. Margeir Margeirsson, eigandi Monte Carlo, segist hafa látið lögreglu fá upptökur úr öryggismyndavélum staðarins sem sýna atburðin. Það kom inn maður að marokkóskum uppruna að með ykkur uppsteyt og var vísað út. Hann kom svo svolítið seinna. Þá var aftur verið að vísa honum út og þá snerist, svona, stökk hann einhvern veginn til á bakvið starfsmanninn og stakk mann sem sat á borðbrík í hálsinn og hitti þar á slæma æð. Hann segir að gestir og starfsfólk hafi náð að yfirbuga árásarmanninn og hann tók lögreglu hann á staðnum. Hann þekkti ekki til mannsins. Hann var í verulega annarlegu ástandi og það sem er að gerast hérna núna er að það virðist vera því sem fólk segir mér að það sé eitthvað slæm, eiturefni, eiturlif á ferðinni sem gerir fólk hálfsturla. Maðurinn var úrskurðaður í gæsluvarðhald til 29. júlí í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag að kröfu lögreglu. Þolandinn Íslendingur á 50-saldi og var hann fluttur á gjörgæsludeild Borgarspítalans þar sem læknum tókst að stöðva blæðinguna. Hann liggur nú þungt haldinn í öndunarvél. Maðurinn sem hlaut lífshættulega áverka eftir árás á Monte Carlo fyrir hálfun mánuði er látinn. Karlmaðurum fertugt var í morgun leittur fyrir Héraðsdóm Reykjavíkur og úrskurðaður í áframhaldandi gæsluvarðhald til 27. ágúst af kröfu lögreglunar. Jónas Margeir Ingólfsson. Í tilkynningu frá lögreglunni segir að árásamaðurinn uni niðurstöðu Héraðsdóms. Hann veitti manninum lífshættulega áverka hálsi með hníf á veitingastanum Monte Carlo við Laugaveg á miðnætti 15. júní síðastliðin. Skömmu áður var tilkynnt að óður maður gengi þar berserksgang og ógnaði þar manni með hnífi. Margir lögreglumenn og 3 sjúkrabílar voru sendir á vettvang en þá hafði árásamaðurinn þegar stungið manninn í hálsin með þeim afleiðingum að slaga til höfuðsins skarst í sundur.
Þolendanum hafði þá þegar blætt mikið og var aðkoman skelfileg að sögn lögreglu. Í samtali við fréttastofu segir yfirmaður rannsóknardeildar lögreglunar að rannsóknin sé vel á veg komin. Karlmaður var dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir manndráp í Héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Valur Grettisson segir frá. Það var miðjan júlí síðastliðin þegar Redouane Naui stakk Hilmar Þóri Ólafsson í hálsinn á vínveitingastaðnum Monte Carlo. Naui berði minnisleysi vegna áfengistrykkju þegar hann stakk Hilmar en hann neitaði staðfærslega sök í málinu. Vitni urða árásinni og lýsti eitt þeirra aðferðinni þannig að það var eins og Naui hefði slegið Hilmar hnefahöggi. Síðar komið ljós hann hefði stungið Hilmar þegar hún fór að blæða. Vitni lýsti yfir dómi að mönnunum hefði lent saman fyrir kvöldið eftir að Naui heimta hann leiti sig á fíknaefni sem Hilmar átti ekki eða vildi ekki láta af hendi. Fyrir dómi sagðist Naui ekki hafa þekkt Hilmar persónulega en hann hafi séð hann áður. Hilmar var farið lífshættilega slasaðar spítala eftir árásina. Þar lést hann tveimur vikur síðar. Hilmar lætur eftir sig dóttur en móðir hennar er einnig látin samkvæmt dómsorði. Naui er því að gert að greiða dóttur Hilmars 2 milljónir króna í miskabætur. Karlmaður á þrítugsaldri er í haldi lögreglu grunaður að hafa banað konu á fertugsaldri með hnífi en hún var gestur á heimilans. Bæði eiga þau sér sögu fíkniefnaneyslu. Þorbjörn Þórðarson. Hinn grunaði í málinu kom sjálfur hingað á lögreglustöðuna í Hafnarfirði til að greina frá atvikinu. Hann var í annarlegu ástandi og í kjölfarið fór lögreglan á vettvang á heimili mannsins þar sem fórnarlambið, kona á fertugsaldri, fannst. Maðurinn sem grunaður í málinu og fórnarlambið þekktust og var konan gestkomandi á heimili hans í þessu húsi í Hafnarfirði þar sem hún fannst. Maðurinn sem á þrítugsaldri hefur áður komið við sögu lögreglunar. Enginn skráður til lögheimilis í húsinu en að sögn íbúa í götunni búa hér feðgar og hefur sonurinn átt sér sögu nokkra fíkniefnaneyslu. Framburður mannsins var óljós en á heimili hans fannst hnífur sem talinn vera morðvopnið. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu var fórnarlambið einnig í neyslu og eftir því sem fréttastofa kemst næst talið að konan hafi verið myrt í nótt. Lögreglan vildi ekki staðfesta að maðurinn hefði játað á sig verknaðinn. Lögreglan gekk snarlega til verks á vettvangi og var tæknideild hennar búin að ljúka störfum þegar fréttamann og tökumann bar að garði fimmleytið í dag. Hnífurinn sem talinn morðvopnið verður nú sendur í lífsýnarannsókn. Þá verða teknar skýrslur af þeim sem þekktu hinn grunaða og fórnarlambið. Nánari umfjöllunum málið má finna á vef okkar Vísi. 23 ára karlmaður sem játað hefur að hafa orðið unnustu sinni að bana á heimili sínu í Hafnarfirði með því að stingana ítrekkað í andlit og líkama gaf vararíkissaksóknara puttan við þingfestingu málsins í morgun. Réttargæslumaður ætlar að kæra ákvörðun dómara að þinghaldið skuli vera opið til Hæstaréttar. Breki Lóson. Ég játa þetta var það sem Hlífar Vatnar Stefánsson hinn ákærði sagði hér í Héraðsdómi Reykjanes í morgun. Í upphafi var hins vegar farið fram á að þinghaldið yrði lokað en dómari hafnaði þeirri kröfu. Hlífar hefur setið í gæsluvarðhaldi og var því með handjárn þegar hann kom í dómsal í morgun. Hann mætti sjálfur á lögreglustöðinni í Hafnarfirði þann 3. febrúar síðastliðinn og sagði óljóst frá atburðum. Aðkoman á vettvangi var óhugguleg en í ákærunni kemur meðal annars fram að ein stungan hafi gengið inn í lungakonunnar og hann hafi stungið hann á háls. Það var réttargæslumaður fjölskyldunar sem fór fram á að þinghaldið yrði lokað og tók lögmaður Hlífars undir þá kröfu. Helgi Magnús Gunnarsson vara ríkissaksóknari mótmælti hins vegar og sagði það grundvallar reglu réttarríkisins að þinghöld væri opin og hann sagði ekki ástæðu til þess að vernda sakborningin sérstaklega í þessu máli. Hlífar var ósáttur við þessi orð vara ríkissaksóknara og gaf honum puttan en skömmu síðar játaðan af að banað konunni eins og því ég lísti ákæru. 19 ára gamall sonur konunnar og faðir hennar fara fram á tæplega 5 milljóna bótakröfu sem Hlífar hafnar. Sagði hann það verið að viðbjóða sækja bótakröfu, rétt áður en hann sagði réttargæslun manninum að fokka sér og þetta væri ómerkilegt. Á leið úr dómsal kallaði hann síðan að fjölmiðlamönnum að búið væri að stela tímavélinni. Hlífar Vatnar hefur verið úrskurðaður sakhæfur af geðlæknum.
Aðalmeðferð í málinu fer fram föstudaginn 22. júní næstkomandi. Hlífar Vatnar Stefánsson, sem hefur játað að hafa orðið Þóru Eyjalín Gísladóttur að bana, segir að hún hafi verið besti vinur sinn og hann hafi ekki ætlað að drepa hana. Sækjandi fer fram á minnst 16 ára fangelsisdóm. Rétt er að vara viðkvæma við lýsingum á atburðum í fréttinni. Erla Hlynsdóttir. Aðalmeðferð í málinu fór fram í dag og var Hlífar leiddur fyrir dóminn í járnum. Hann sagði þau Þóru hafa neitt fíknefna og rítalins í miklu magni áður en hún lést. Hann sagði að almennt gæti hún verið erfið í samskiptum en hann hefði aldrei meitt hana. Þann 1. febrúar lokuðu þau sig af í litlu herbergi á heimili föður Hlífars að Skúlaskeiði í Hafnarfirði. Hlífar telur að hann hafi orðið Þóru að bana föstudaginn 3. febrúar en það var ekki fyrir ná mánudeginum sem hann gaf sig fram við lögreglu. Faðir Hlífar sem bjó í húsinu segist ekki hafa vitað að Þóra væri hjá syni sínum en það hefði hann bannað henni að koma í húsið. Faðirinn kom einnig fyrir dóminn og sagðist hafa fundið undarlega lykt áður en hann komst að því að Þóra hafði líklega verið dögum saman látin í húsinu hans og sagðist nú vita að þetta hafði verið nálykt. Hlífar sagði fyrir dómi að Þóra hefði verið besti vinur hans. Það væri ömurlegt að muna ekkert eftir atburðarásinni en hann hefði sannarlega ekki alltaf að drepa hana. Hann sagði engan aðdraganda hafði verið að því að Þóra dró hníf upp úr veski sínu og hótaði að drepa hann. Síðan mundi hann ekki meir fyrir hún var dáin. Meðal annarra sem komu fyrir dóminu var barnsfaðir Þóru sem sagði Hlífar ofbeldisfullan og hún hefði oft verið með áverka eftir barnsmíðar hans. Þá gaf skýrslu sérstakur blóðmeinafræðingur og brustu aðstandendur í réttarsalnum þá í grát. Hann sagði 30 stungusár hafa verið á líki Þóru, þar af hefði hluti sárana verið veittur henni í hjartastað eftir að hún var látin. Hlífar Vatnar Stefánsson var í morgun dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir að hafa orðið unnustu sinni Þóru Eyjalín Gísladóttur að bana í febrúar síðastliðnum. Hann játaði morði fyrir dómi en hann gaf sig sjálfur fram við lögreglu tveimur dögum eftir að talið er að Þóra hafi verið myrt. Í dómnum kemur fram að 27 stungusár voru á líki Þóru en það voru stungur í háls og lungu sem leiddu hana til dauða. Hlífar var einnig dæmdur til að greiða 2,5 milljón króna í sakarkostnað og tæpar 5 milljónir króna til að aðstenda Þóru í saka og miskabætur. Hann mætti ekki við dómsuppkvæðninguna. Hæstiréttur staðfesti í dag þunga fangelsisdóma í tveimur málum. Annars vegar í máli Hlífars Vatnar Stefánssonar sem var Þóru Eyjalín Gísladóttur að bana í húsi í Hafnarfirði í febrúar í fyrra. Hlífar játað að hafa stungi konuna alloft þannig að hún lést. Hann fékk 16 ára fangelsi í héraðsdómi og Hæstiréttur staðfesti þann dóm í dag. Karlmaður á þrítugsaldri hefur verið úrskurðaður í gæsluvarðhald til 27. mars grunaður að hafa orðið valdur að dauða 5 mánaða gamallar dóttur sinnar. Rannsókn réttarlæknis bendir til að dánarorsök hafi verið blæðingar í heila. Hjörtur Hjartarson. Stúlkan var flutt með sjúkrabíl á Landspítalann á sunnudagskvöld en lést þar aðfaranótt mánudags. Í fréttatilkynningu frá lögreglu segir að bráðabirða niðurstaða rannsóknar bendi til að dánarorsök hafi verið blæðingar í heila. Samkvæmt heimildum fréttastofu voru engir ytri áverkar á líkama barnsins né höfði þess. Það þykir benda til þess að barnið hafi verið hrissað harkalega að banvænir áverkar hlutust af, svo kallað shaken baby syndrome. Maðurinn sem í haldi lögreglu faðir stúlkunar. Eitt dómur í samskonar máli hefur fallið á Íslandi en dagfaðir var dæmdur í 18 mánaða fangelsi í Hæstarétti fyrir að bana 9 mánaða gömlu barni árið 2003. Ragnar Bjarnason, yfirlæknir barnalækninga hjá Barnaspítala Hringsins, segir að töluverð átök þurfi til að valda barni skaða með þessum hætti. Heilin er náttúrulega laus inn í höfuðkúpunni og hann það geta slitnað æðar og orðið bjúgur í heilanum. Hversu, gerir eitthvað grein fyrir hversu mikið átak þar til að valda slíkum skaða? Mér er ekki kunnugt slíkar rannsóknir en það þarf að taka hans í harkalega á. Ragnar útilokar að barn geti hlotið álíka áverka undir venjulegum kringustæðum. Ég held að svona allt venjulegt hoss og kjass sé nú ekkit til að vera hræddu við. Þetta er miklu meiri átök sem þarna verða. Auðvitað getur náttúrulega kjass farið eitthvað orðið of mikið en ég held að það sé nú ekki aðalvandinn hérna. En þá var þessu héraðsdómur Reykjavíkur dæmdi í dag breskan karlmann í 5 ára fangelsi fyrir að hafa valdið dauða 5 mánaða gamalla dóttur sinnar. Þá var honum gert að greiða íslenskri móðurbarnsins 3 milljónir í miskabætur. Málinu verður líklega áfríað. Þórhildur Þorkelsdóttir.
Scott James Carcari var ákærður fyrir stórfellda líkamsárás með því að hafa í mars í fyrra hrist 5 mánaða gamla dóttur sína svo harkalega að hún hlaut blæðingu í heila sem leiddi til dauða hennar. Sýnilegir áverkar voru á heila barnsins en það flokkast sem svo kallað shaken baby syndrome. Carcari fékk í dag 5 ára fangelsisdóm en ákæruvaldi fór fram á 8 ára dóm. Við flutning málsins benti ríkissaksóknari á að refsiramminn fyrir brota þessu tagi væri 16 ár. Þetta alltaf þungur dómur og máli náttúrulega mjög dapurlegt fyrir alla. En ég benti sérst á refsiramman, brot þetta getur varða alltaf 16 ára fangelsi og flutti þannig með hlýsum af því að kannski væri með að við aðstáðarallar ekki kannski rétt að fara mikið niður fyrir helmingin sem er 8 ár. Sigurður segir máli sérstakt og dapurlegt. Já, það hefur náttúrulega bara verið ákært einu sinni áður fyrir svona sambarlegt mál, það sem var það svona, það var ungt barn eða unga barn sér hrist með þessum aðlengum, það lætur lífið. Þannig að þetta er sérstakt mál náttúrulega í svona réttarsögulegu samhengi á Íslandi. Carcari hefur alltaf haldið fram saklausi sínu í málinu og gerir verjandi hans ráð fyrir að dómnum verði áfrýjað. Karlmaður var handtekinn á Egilsstöðum í morgun sem grunaður um að hafa orðið valdur að dauða manns á 70-saldri í fjölbýlishúsi í bænum í nótt. Ekki liggur fyrir hvort farið verður fram á gæsluvarðhald yfir manninum en hann verður yfirheyrður í kvöld. Hjörtur Hjartarson segir frá. Lögreglan fékk tilkynningu í morgun frá íbúa í fjölbýlishúsi við Blómvang á Egilsstöðum um áttaleytið í morgun að hinn látni lægi hreyfingarlaus í íbúð sinni. Lögregla og sjúkrabíll svöruðu kallinu og var maðurinn úrskurðaður látinn á staðnum. Augljóst mun hafa verið að andlát mannsins hafi ekki borið að með eðlilegum hætti. Í kjölfarið var karlmaður á 30-saldri sem einnig búsettur í fjölbýlishúsinu handtekinn. Af honum hafði lögreglan þurft að hafa afskipti kvöldið áður. Já, það er þá hana úttal með nætti gerskvöldi og þessu stað og þá kemur í ljósa. Hann hafði verið að banka á hurðir hann og valda ónæði. Það var afgreitt bara eins og hérna heimilist ófriður. Hjástaði þess að fjarlægin, hann var rólegur og þannig, en ölvaður. Eru einhver tengsl á milli hins látna og þess sem er í haldi? Ekki sem við vitum um. Rannsóknardeild lögreglunar á Eskifirði fer með rannsókn málsins og nýtur til þess aðstoðar frá tæknideild lögreglunar í Reykjavík. Að auki þýskur meinafræðingur kominn austur og mun hann skoða hinn látna. Í kjölfarið verður sá sem var handtekinn í morgun yfirheyrður. En það er alveg ljóst að hann liggur undir grunum að hafa verið valdur að dauða mannsins. Ég, það á nú kannski bara eftir að koma betur í ljós. Ég get nægilega að valla staðfest það, en allavega þá þurfum við að ræða við hann á þeim nótum. Hvenær takið ákvörðun hvort farið verður fram á gæsluvarðhaldi við manninum? Það verður nú trúlega í kvöld eða í fyrramál eða morgun. Friðrik Brynjar Friðriksson, 25 ára, sem ákærður hefur verið fyrir manndráp á Egilsstöðum í vor, neitaði sök fyrir dómi í morgun. Rannsóknarlögreglumenn segja hinn látna hafi verið stunginn hátt í 100 sinnum í líkamann, Boði Logason. Aðalmeðferð ákæruvaldsins gegn Friðriki Brynjari fór fram hér í Héraðsdómi Austurlands í dag. Friðrik Brynjar er ákærður fyrir að stinga Karl Jónsson nágranna sinn 92 sinnum að kvöldi 7. maí síðastliðin. Friðrik Brynjar var hinn rólegasti þegar hann gaf skýrslu fyrir hádegi í dag. Hann sagði að Karl hafi boðið sér inn þegar hann leitaði eftir bjór hjá nágrönnum sínum. Þeir hafi spjallað saman daginn og veginn. Hann sagði að eftir nokkra stund hafi ummæli Karls áttamanna gamla dóttur sína orðið til þess að hann sló hann með flötum lófa. Hann hafi í reiði sinni farið út að ganga með hundin sinn, en þegar hann sneri aftur hafi Karl legið á stofugólfinu alblóðugur og hafi verið látinn. Hann hafi dregið hann í átt að svölunum og hringt á neðalínuna í kjölfarið. Þegar lögreglan kom á vettvang kannaðist fyrir Rik hins og er ekki við, hafa hringt í lögregluna. Hann sagði að sú ákvörðun hafi verið tekin í hræðslu. Hann hafi verið skítrættur og ekki vita hvað hann ætti að gera. Morgun eftir var hann handtekinn grunaður morðið. Friðrik hefur borið við minnisleysi hjá lögreglu en sagði að atburðarásin væri orðin skýrari núna. Enda hugsaði þetta örlagaríka kvöld dag og nótt síðustu 4 mánuði. Í hádeginu dag fóru dómararnir 3 saksóknarinn í málinu og verjandi Friðriks Brynjars hér að Blómvangi á Egilsstöðum þar sem morðvettvangurinn var skoðaður.
Rannsóknar lögreglumenn sögðu fyrir dómi eftir hátíð í dag að Karl hafi verið stunginn tvisvar í hjartað við sófann í stofunni. Hann hafi því næst verið dreginn út á svali nánast lífvana þar sem honum voru veittir fleiri áverkar með hnífi. Í máli þeirra kom fram að sá sem hafi veitt Karli bana hafið öllum líkendum dregið hann í áttasvölunum strax eftir fyrstu stunguna við sófann. Þá hafi áverkarnir verið veittir af miklu afli og banamaðurinn haldið áfram að stinga hann þrátt fyrir að hnífurinn hafi brotnað. Ef Friðrik Brynjar verður fundinn sekur á hann yfir höfði sér alltaf 16 ára fangelsi. Friðrik Brynjar Friðriksson var í dag dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir að hann var orðið Karli Jónssyni nágranna sínum að bana í byrjun maí síðastliðin. Þá þarf hann að greiða 4 milljónir í málskostnað. Hvorki Friðrik Brynjar né verjandi mættu við dómsuppkvaðningu. Við aðalmeðferð málsins í ágúst kom fram að Karl var stunginn 92 sinnum þar að tvisvar í hjarta. Friðrik Brynjar neitaði sök, ekki liggur fyrir hvort dómnum verður áfrýjað til Hæstaréttar. Hæstiréttur staðfesti í dag dóm Héraðsdóms Austurlands yfir Friðriki Brynjari Friðrikssyni en hann var í október á síðasta ári dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir manndráp. Friðrik Brynjar veittist að Karli Jónssyni og heimili hans á Egilsstöðum aðfaranótt þriðjudagsins 7. maí í fyrra og banaði með því að stinga hann tvisvar með hnífi í brjóstið. Í framhaldi stakk hann Karl ítrekkað í háls, andlit og höfuð alls 9-10 sinnum. Friðrik lýsti yfir sakleysi sínu við upphaf aðalmeðferðarmálsins. Sveinn Andri Sveinsson verjandi Friðrik segir dóminn mikil vonbrigði. Mér fannst eðlilegasta niðurstaðan að vísa svo aftur heim í hérað vegna þess að vitni og ákærið voru náttúrulega ekki spurð út í þau sönnungögn sem komu til skjalana eftir að málun hafi verið áfrýjað.